După aia apare, apare direct gri și o să te bă, dar cum? Știi? Cum s-a întâmplat? Da, nu, nu s-a format. Nu ai dovadă. Proof address.